sabe?
le tuai e siri lava la wami o tonu o mea wa e whaia o mea mamana ia le tuai wai ea se tasi ma oi Tatou a mata i le talo e vi ia lava o e lo mātou tamai whaavavau lava. A wawa e mafuta mai i ate i mātou. Tala mai e la wo fio whai to alo maru e whauru whale o le Tapua'i i ngā lono. Ia maua o lo vi i ngā lo mātou tamapa ia. Whawhitai te le lava. A wale ne ia so fōua e fuai. Mātou te whai taulanga tuai i a te oi. E le suafa o Yesu Keriso. Le li ima le whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese o Sauniga. Whatua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ma ngangana wha Peritania. Ua o whatua tua i le tua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whatua tua fo i a Yesu Keriso o lo nalo e to tasi Tatou Alii. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato.
sa fasata roina, sa maliu, sa tanumia. No ifo I se oli, o le aso tolu na toe tu mai aina ye woti. Na fioa I le langi, o lo nofo o ia I le tu tau matau o le atua le tama. O le eona le malosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai woti. Wa o fatua tua I le anganga Paia. Wa o fatua tua I le kale sia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia. Mare fa mangaloina o ansala. Mare toe o le mai o le tino o le tangata. I le mare ola e fa vavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. To your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous, would declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cause and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trials and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, ua paia o le mea nei, whawhitai le tua I lo whatas mai, wa e sa avalia o le lau ele, wa atua toa e fo I o lo matou loto e vivi I Tapua'i atu I ate oi. Whawhitai I lo walofa ma lo wanga le lei. Lo walofa muti vale le whaita wina. Le anga le lei o la ua fio. Mai lava ana nafi. Se o mai lava I le nei tu la. Male se kone o lo o mua mua. Whawhitai le muti vale o lo file mu I ate I matou. A wao wanga lofa, e sili pe lava lea e whaavavau lava. Whawhitai le tua lo mātou tama. A wā Yesu Kiriso na maliu whaalava au ilunga o le sātauro. A vea lea matongi ola mo I mātou. Le nei o mātou o nā ulia mai ai o le nei tuaso. I le fia. Male oli. Whawhitai le mafutanga mawhana male angang Paia. Le mafuta mai le papatisonga. Le whauino I matou. Vi ia lava oelo matou atu mai. E whaapavau lava.
Whawhitai I lo mātou tamawa e whai lo mai. Ia te I mātou la wafio. Aua I mātou le popole. Aua I mātou le fefe. O wā lo whātasi mai la wafio. E te whialua I whātasi mai I mātou. I le o ngā tonu o lo mātou ne yola. Whawhitai lo mātou tamaa. Wa vea I mātou mau whanau, a talii, a whawhine, a inga, whapotapatonga lo mātou tamā Paia. Whawhitai I lau upu, wa e te talaina ma e whauina mo I mātou. E a vea lea ma ta iala o le sulu lea I o mātou wala. I aso uma o le neiola. Whawhitai lo mātou tamā Paia. E moni lava e tutupu o whaalave lave matinga. Ai maua lava I la wafio le to maanga marifile mu. Whawhitai lo mātou tamā I lau whaamalolo ngā mai. I lea maota ma lea whale o le lawa. O le noo ma lea whaafioanga. Ai maise o whale mai lo mātou tamā Paia. Whawhitai I la wafio. E te leo tū la fua I a te I mātou. Taimi lava mātou te wala awa tuai I la wafio. E tali mai lava la wafio I lo alofa. Malau wanga le lei. Whawhitai lo mātou tamā Paia I whamanianga. Le tamau a inga wa e fua I a te I mātou. Tau si ai lo mātou a inga. Ai le ngata I lea. O lau ngā luenga pe on e wala au I a te I mātou. Mātou te ngā lue ma Tapua'i Atua I la wafio. Whawhitai mō mātou mātua whaaleanganga. Whaife au ma whalitua. Wa o ma whalitua. Pautu toa ma punao o malolosi o re ekalisia. Whawhitai mo le ainga wha atuatua. Ile ngā ruenga whitai le au atua maripo. Le sāwa vali ma I la tau. Futua matalia o le whenga inga malawa fio I le nei tuaso ma nei tuaso. E vi ia lava oe e whawa vau lava. La mātou nei wala au I la fio. Alofangia se o mātou watunu o Samoa. Le atua lo mātou tamā Paia. Pui pui marutia I a te I la tau. Fua I a te I la tau le malosi. Ina ia la tau na te patau la I la wafio le whaavae. Ma le atua o le atunu. Whamanuia I le au o le malo. Pale mia le kāpeneta ma le pale mene. Le tāpena ina a wā le palota lo mātou tamā Paia. Mātou te tale tonu le oio se tua e whai tu au. E te o ngā te tonu ai ngā lue pe lava lau whanau. Le atua lo mātou tamā Paia. Mātou te wala au le pui pui ngā lo whalao fio. Io mātou nei loto manganga. Le atuae lo mātou tamā Paia. Tutuila ma Manua ma le whainga malo. Mai lava le kovana ma le pulenga au. Alo whangia ro lātou tamu whai. Whamanuia le Tapua'i ngā Manua. Alo whangia ro lātou wha moe. Whamanuia I a te I lātou. Ina lofa ma le anga le leo la wafio. O au na te tofi lo mātou tamā Paia. Le tau aswina o le ipuvai o le ola. I lea whatawhai taulanga, ma lea whatawhai taulanga. Whātou tume la wafio lo lato utu. Lea tua lo mātou tamā Paia. Ina ia ato ai o I latou. I le ava ma le mingao. A wā le tango fia ina o le mamalu ma le Paia o la wafio. E afua mai I le tusi Paia
Manga luenga whata o tolia o lo whinangalo. Le atua lo mātou tamā. E se ti atu i la whio. Nai a mātou whanau. Fesoa soa di mai ata i mātou mātua. Mātou te sāwa vali whatasi mai lātou. Au mai e la whio i ata i mātou mātua. Upe whaatonu whala wai lo lātou du manai. Le tuai lo mātou tamā Paia. Se ti atu i la whio. Whale mai. Le laro langi a toa lo mātou tamā. Alo whangia i lau wha malolonga. Wha Manuia li ima tamai taifo mai. I le ngā luenga le au a toa ma le pō. Fua i ata i la tau o le malos. I lo alofa ma lo wanga le lei. Mo vaia le aru i lalo numera. Le tua lo mātou tamā Paia. Le koviti ma le pule sa wai o tangata. Ai whawhitai i lau whio. Le mana onga sa tu ina atu iau ao. Alo whangia le lalo langi i le suafa o Yesu Kiriso. Le tualo mātou tamā Paia. O i mātou o le whanau i le ato atoa. O i mātou o le whanau wa angsala. Alo whangia wha mangalo i ate i mātou. I se ma wha ale tonu. Ua mātou whai i le taimi ma le taimi. Le tualo mātou tamā Paia. Mātou te le tau manamalau ina atu le tele o se ma wha ale tonu. Awa mai au na esi la fia mai tata ele o mātou le loto. Ma ngangalo mātou tamā. Le tualo mātou tamā Paia e. Alo whangia i mātou. I le suafa o Yesu Kiriso. Alo mātou wali i. Malo mātou whaola. Mātou te ole mawala au atuai. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga. Bye.
Whaitawina o a whionga Paia le Atua. O ringa ngana wha Samoa. Ra whaitawina le li sasunga I le awao. Wha wina tuila epa wha whitaisua. Wha whonga I whaitawina o a whionga Paia le Atua. O lao whaitawina ringa ngana wha Peritania. Our reading today will come to the book of Leviticus, chapter 26, verses 3 to 13. I'll read. If you follow my statute and keep my commandments, and observe them faithfully, I will give you your rains in their season, and the land shall yield its produce. And the trees of the field shall yield their fruit. Your threshing shall overtake the vintage, and the vintage shall overtake the sowing. You shall eat your bread to the full, and live securely in your land. I will grant peace in the land, and you shall lay down, and no one shall make you afraid. I will remove dangerous animals from the land, and no sword shall go through your land. You shall give chase to your enemies, and they shall fall before you by the sword. 5 of you shall give chase to 100, and 100 of you shall give chase to 10,000. Your enemies shall fall before you by the sword. I will look with favor upon you and make you fruitful and multiply you, and I will maintain my covenant with you. You shall eat old grain long stored, and you shall have to clear out old to make way for the new. I will place my dwelling in your midst, and I shall not abhor you. And I will walk among you, and will be your God, and you shall be my people. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt to be their slaves no more. I have broken the bars of your yoke and made you walk erect. May the Lord bless the reading of his word. Ole, whaitawina o whiong Paia le Atua mai ngan Samoa. Ona o whaitawina mai I le whengenga tuai o le tusi e tolu a Mose. Se Levitiko, lona mata o pue lua sumaneono. Whaitawina mai le whai upu e tolu, whapa mai I lona whai upu e se furu matolu. Levitiko e luas furu mareono, a matar whaitau mai le whai upu e tolu, whangata mai I le whai upu e se furu matolu. Whafonga maia, I le whaitawina o a whionga Paia aro Tatou. A whaitou te sawa vali I au tūla whono, ma tausi I au polo inga, ma whaia. Ona o a watu ai lea le ua I a te outou I ona pō e te tau ai. E fua mai fo I le lau ele ele I ona lava fua. O la au fo I o I le whanua e fua mai ai I o la tau lava fua. E au lia le tau ngā vine e le sori ngā saito. E au lia fo I le tau e lulu ai saito e le tau ngā vine. Tau te ai fo I a outou mea e ai. Mama o ona ai. Tau te no nofo foi I ro o tau nuu ma le file mu. O te avatu le file mu I le nuu. Tau te ta oto foi e le ai se tasi. E faa matau I a te outou. O te faa matia foi manu fe ai ai le nuu. E le o foi le pelu I lo o tau nuu. Tau te turi loa foi I e o fai o tau mo la tau fili. La tau te oti ai I o tau luma I le pelu. E tu lia le to a se lau, e le to a lima o tau.
e tulia fo i se fulu o afe e le toa se lau o outou. O e fai outou mo latou fili e oti i latou i o outou luma i le pelu. A wā o te manatu alofa i a te outou. O te whaauruola ina outou, ma whaatoa tele ina. O te whaatu mawina fo i la ufea ngainga i a te outou. Tau te ai i mea tuai, ma outou ave i fafo mea tuai ona o mea fou. O te tuu fo i lo malu malu, i to tonu i a te outou. E le ino fo i au i a te outou. O te whea i fo i to tonu i a te outou. E whai fo i au mo outou atua. E whai fo i outou mo unu. O au o le li ilo outou atua. O le na au maia i a te outou na ile nuo ai kupito. Na ia le whai outou mo latou polonga. Na o ngā wia o a outou amo. Ma ua whaasawa vali sa sa o ai outou. Whamania tele mai le tua le whaitauina o ana fionga Paia. Nei, ke o le whaavau. Whaavau lava. Amene. O le launga i le suafa Paia o le tua le tamā. Le tua le alo. Le tua le angang sa. O le matua o le launga. Lunga o le ala. Ona whai mai lea o le whai upu wa whiriwhilia e whai lea mata i ala. O te whea lua i fwoi i to tonu i a te outou. E whai fwoi i au mo outou atua. E whai fwoi outou mo unu. O au o le ali ilo outou atua. O le na au mai i a te outou na i le nuu ai kupito. Ina ia le whai outou. Malo la tō polonga. Aru e se mai i tupua ua tā. Ma aua e te ifo iai. O mea tuai nā o le olanga. Sa e ola ai kupito sa e polonga ai. A o le tai au nei ua wala au le tua i a te oe ma. Nau au mai oe i le lalolangi sa wha le tonu ai o lo wolanga. Polonga i le angsala. Tuina oe i le lalolangi fau. Ina ia maua ai o le whātasinga o ia ma oe. Ua whetalai le tua, Israelu. A whai tau te sāwa vali i au tū la whono. Ma tausi i au polo inga. E te maua le tau i le lei o lo usitai. O te tau i atu le tau i sili. E fua mai fo i le lau ele i ona lava fua. O la au foi i le whanua. E fua mai i lātou. I o lātou lava fua. E pei o le whai taunga i le nei tai au. Le fola o le tua i lona nu. O te whialua i foi i te tonu ma o tau. O te tawi atu lo usitai. E sili atu o lona matango fie. Ua le ngata i le fua mai o lo wola. A o lo tupu ae i te tonu. I le mafutanga ma Yesu Kiriso. Ma le tau singa le angang Paia. Ua whaia e le atua o le whātuanga le tōwine e a ai ma malo lo ai ma while mū lona nu. Ua sila fia e le atua o na tangata e iai lava le o langa tuai e mā sani i ai i lato. Ai o le alofa fau lea malona a matanga. O te whialua i te tonu i a te outou, e whaai loa atuai. O lau upu e tu mau lea ma outou e wha wawau lava. O le anga le lei lea o le tua. Tātou te a ai i mea tuai. Ma outou ave i fafo mea tuai. O na ua wha manuia mai le tua i mea ai fau. Le ainga lea wha le nganga.
O te tua whai lo mamalu I te tonu I a te o tau. E le mawhai e se tas o na ia ave ese. Le manu lea o le tua o oe ma. Ai le ino whai le tua I a te oe. Po lea lava le lea o le angsala ma le leanga o le ola sa ta ua no lai mana tua e pepe lava o lo ta ua te po mai I le pong sa I le lalo langi nei. Fa mai le tua I le ino I a te oe e alofa I a te oe. Pei o I tātou I le tai au nei ua whetalai I le tua na te wha Manuia oe pe a e usitai I a te ia I lau whaalongo savali tau sinio te patau la I a te ia. A vea o ia ma o watua wha mua o ia I lau olanga. E le o le fatu ere nā ma o te tanu te tonu o le ele o le ola o le tangata Tapua'i mai au tawhane o vai tafe le mu. I lea lava aso ma lea lava aso. E I loa lava I ona fua mai. Wa ese le tua le larolangi tuai sa o tā ua o na polonga ai. E mori lava tātou te whitai ai ma puapua ngā ma whaingta. Ai o Yesu Keriso wa whātasi mai. Lea wa mawai o lo tātou wa wanoa. Tātou te sāwavari sao. Ma tonu ma wha maoni ai o le mafutanga I le tua. A whai o yeini mea tuai I a te oe. O lo e umau mea nei o le olanga. Ia e la whai o nā mea ua tuai. Ai talia o mea whau mai a Yesu Keriso. O le nālo whaoratanga. Ua vea whai oe mauna nu a talii a whawhine po o se a inga. Ua vea ai I tātou o le whanau o le wha atua tangata whaulea I le atua. E esa le wha maoni o le alofa tau muli I le atua. Ona foi oe o le pale alii o ana ngā ruenga. E re tū la wha I a te oe. E alofa I a te oe. E ei teimi e te nofo to e fo ilo mafu fau. Ia ai kupito sa a mata mai ai o lo wolanga. Fe mai le wala aua le atua. Sa ule nu na o fola ina. E te Manuia ai. O lo o iai lo watua. Na o ngā wia o a o te wamo. O le amo e whae e ai I le uopovi mo ngā ruenga mamafa. Ai whaatusa I le nofo polonga. Sai tianga. Manoa no tanga. Le amo mamafa le nā. Ua ngā wia e le tua. Ina ia e sa o loto. Ma e fia I le whea ngainga ma ia. E pei o na nofo polonga Israelu ai kupito. Ua ngā wia e le atua le amo polonga. Na wha mamafa a venga I rona nu. Mai ai kupito I Papelonia. Mai anga sala I le sātauro. Na tau moli lava le atua ono o le alofa I a te oe. Na savali lava le atua ono lona alofa. Tu mea oma. Ai alu atu e le aveai ma whaaola mai o le tangata. Na ma nava iai. E leo le whenga inga fau ere nā ua toi o sia. Na amo Yesu le mamafa o le avenga. Le amo le polonga o a tātou ang sala. Wa ia ave le sātauro. Ave le tuunga mau. Tu uai le oti. Ai toi manu malo mai ai. Samoai le au pele. Faasifo. O au o le alii lo o tō tua.
O le na au mai o tou na i le nuu ai kupito. Ina ia le fai o tou mō lātou polonga. Ai whaasao loto oe i le tua. I le nuu ia fola ina mo oe. Whaalonga fo i whamanuianga. E maua e le tangata usiusita. E Manuia wa tausi polo i ngā rea tua. E le malaia. E toi alofangia e le atua. Pe a sala momoni. On the way, the chosen verse for today is this. I will walk among you, and will be your God, and you shall be my people. I am the Lord your God, who brought you out of Egypt to be the slaves no more. As Christians, we have an obligation to be obedient to God. When we were out of the ark of safety, we did not know any better. As we confirms, when you know better, you will do better. God is faithful to us, so we must be faithful to Him. However, that is much easier said than done. When we are unfaithful to Him, there are consequences to pay. On the other hand, when we are obedient to Him, it is rewarding. Then, what is obedience to God? Biblical obedience to God means to hear, trust, submit, and surrender to God and His Word. In the story of the New Testament, Jesus reminds us how much God loves us. But today, the story of the Ten Commandments, we see just how important the concept of obedience is to God. Obey, and you will be blessed. Disobey, you will be cursed. Jesus called us to obey. Our motivation for obedience to God should be love. Jesus demonstrates the perfect example of obedience. If you love me, you will keep my commandments. Obedience is an act of worship. You shall tear down the altars and break the pillars and cut down the Asherah. For you shall worship no other God. For the Lord, whose name is jealous, yes, is a jealous God. God reminds us our real reward, obedience. And through you, descendants of all the nations of the earth will be blessed, all because you have obeyed me. Obedience to God proves our love. For this is the love of God, that we keep His commandments. And His commandments are not burdensome. Obedience to God demonstrates faith. So you see, it isn't enough just to have faith. You must also do good to prove that you have it. Faith doesn't show itself by good works. That's no faith at all. It is dead and useless. Obedience is better than sacrifice.
To do righteousness and justice is more acceptable to the Lord than sacrifice. So what about disobedience? Where disobedience lead us to? Sin, death. There's a separation from God. Let no one deceive you with empty words. For because of these things, the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Through obedience, we experience the blessings of holy living. One man disobeyed God, and many became sinners. But in the same way, one man obeyed God, and many will be made right. The natural consequences of following God's way are that people will flourish. They will live fruitful lives. The greatest promise of all is that the Lord, who has rescued the people from slavery in Egypt, will continue to walk with his people. This is the first of the three blessings from God, Samoa, and around the world. Peace in the land. Neither animal or human adversaries will be successful against my people. This is the second of the three. I will walk among you, actively walking among them, and look out for their welfare. Be your God. The image in the verse is dramatic, reminding all people of God that God will be their intimate associate continually, day after day. He promised to walk with you in the midst of your life. To be God's people means that obey him and to see him through. Put him first in your life. Far from being living under rules, but the law functions for the people as guide for life with God. The natural consequences are which are fruitful and flourish life. So what is the conclusions for us today? Learning how to be obedient to God is not something that you will be able to do overnight. It will be a process that you will have to work through it daily. First, you must set it as a goal in your Christian life. God is first, and that's where my behavior will be. The only way you can know his word is through studying it and meditate and applying that into your lives. All this we talk about today and what I preach to you from the Lord, it means nothing if you don't have a relationship with Christ. And how to do that? Be obedient, and God will promise you to walk with you in your lives. Without that, we'll fall back to where we started from. It's the old town of Egypt. To all the Christians, you've been Christians for so long. I just want to admire you. Continue on to go forward with God. May God bless you. May God keep you. In Jesus' mighty name. Amen. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Ia e te tonu o lea ua tatou anga I mai le whai uina o tatou porkalame o tatou Sauniga Lotu o le nei ia susa a o whaafonga mai li tatou atunu oe sa whai Tapua'i inga whaatasi ia ma le nei e kālesia. Ia te au lewa ma le whaalolo o te mole tuai le ngang whaatai ia a o se whaatalo whafoi whai ea o masui ia e whai mafonga tau moli sunga liri whai whiau ia Samuelu whangalilo ia matawheo le oro whai mataitai tu imtangi olo ia sa taitasi ia awa lawa le luluina o le fatu o le tala le lei ia o le upu fo ia le atua e whangainai lu soifua aso matu o la whaaleanganga moli atu leanganga tai Samoa tatou e sa tatou whai Tapua'i inga whaatasi mai ai le amatanga si o tatou anga I whai unga ia e moli atu le whaamalo ma le whaafutai ia tu sa o lo tatou sa ili malo ia I le upu o le atua moli atu leanga whaafutai lau sunga I liri whai whiau Samuelu ia e tu sa o le soifua ngalue I le whaingofie sa ili le upo le tua awa lava le tō matawina ia o le soifua ma le ola whaaleanganga o le tangata Samoa iso se tafo le ni kelope tau mwhai lava e watu ingangana e lua ina ia mwhai o na malamala mai ia e le ngata ia I tātou mātutua ia e whapea fo I le tupulanga talavo ia o na whapele masa matou upu Samoa le atunu a whaafonga mai le nei aso ia tātou avena I Utah le a se whea au mawhai o na whai mo I tātou ia o tātou lava e nā o na tuto ma whaasusu ia a o le atua e nā te whaola ma whaatupu ia o na whapele sa matou tala manu te leina Samoa I le nei vai aso o whaamaru manu mai whi au mga luenga. Ia iai le alofa ma le anga le lei o le atua, whasoa I ina, ia, a te le pea manu sa ati mai o le atua, mo utou, a I titi lava mo le nei e ka le sia malana me whainga luenga o le leiti au whaasara lau. Ia, mo foi li anga le lei le atua, whaatu mula utu, lau sunga le whi au, Samuelu. No e tātou fisilia I le atua e mailana whaamaangalunga ia ma ta pena mai le ola whaaleanganga ia wālava ia lana whanau le lalolangi nei. Ia Manuia Samoa, soifua mai Manuia. Tātou whai ui le talo. Ua tu ua nei o le ngā ruenga. O le a mātou na sāwa le vali atu I o mātou a inga. Au mai e la wa fia o le malosi. Na ia mātou o le ngā lulu e ai lo mātou tamā. Whaafitai le walofa sausa wina o le nei aso. Whaatonu whalau ai le vai aso fau o le sāwaringa nei. Ona o Yesu Keriso. Amene.